L'Église de la Communauté du Christ vous souhaite un joyeux Noël, dans la fraternité, la lucidité et l'espérance. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes qu'il aime. Joyeux Noël à tous. Tē hinaʻaro nei au i te iʻoa o te ʻĒtārētia o te Autahi nō te Metia, e faʻatae ia tātou pāʻatoʻa i te tāpaʻo aroha nō teie nei Noera. I roto i te māramarama, te tiaʻi-tauturu-raʻa e te autaeaʻeraʻa. Hōtana i te Atua i te raʻi tuatini. E ʻia vai mai te hau o te Atua i niʻa i te tino o te fenua nei, i roto i te mau taʻata atoʻa i herehia, ʻoia mau ā, ʻia ʻoaʻoa i teie nei Noera.